tere , armsad külalised siin , jõulutura , turul , armsad lapsevanemad ja minu kõige-kõige kallimad laululapsed . tänane kontsert on pühendatud ennekõike meile , kes me armastame laulmist ja muusikat . Teile , lapsevanemad , kes te meid igapäevaselt toetate , armastate , hoolitsete meie eest , et meil oleks hea üheskoos laulda . Teile , jõuluturu külalised , kes te olete tulnud väga õigel ajal õigesse kohta ja ühele väikesele jõuluvindile taevas . esimene laul on Minu lemmikud . Thank you.
Ja nagu te näete, tulite teie ette meie kõige-kõige pisemad ja meie kõige-kõige armsamad laululapsed, kes esitavad teile kolm laulu ja ma ütlen teile kohe nende nimed ära ka ja me teame lapsevanemad, et teil on need sõnad kindlasti peas, võite neid julgelt toetada ja kaasa laulda. Esimene laul, mis kõlab on Täna olen mina Pärga. Teisena kõlab teile Põhjal poiste marss ja kolmandana Päkkapikk ja Lumemees. Applaus! Kõrvalt Tallinna, mitte siit otse.
aplaus saadame ilusti nad aplausiga lavalt ära. Te olite nii tublid, teile tuleb kindlasti jõuluvanad sellel aastal. Nüüd aga tuleb teie ette Isabel Veermäe, kes esitab teile loo Jõuluunistused. Sattusin kattustele sajan. Juukella helingla vaiksista lees. Väkka pikku tamu juba usinesti täys. Taas luus puistab hankedesse tuul ja hingedesse ääres sinna kõike ma huun. Kuusel särab kirkes kõikis jõuküla hel, kõlab laste laululuul me uitmund puude vahel. Vaikust värvib hõbedaseks vana laulu viis, jõuluküla takene on südatud. Tustame teile loo, kuidas karu elu talvel läheb. Ja teate, ka temal jääb ju pool talve nägematu, sellepärast, mis ta teeb loore. Ja kes siis teda aitab seletamaks, et mis see lumi ikkagi on? Jäänku aitab ta edast välja. Me
lähedased laululapsed. Nüüd aga selline laul nimega Suusa lumi. Käsi püsti, kes meie laululastest on juba suusatama jõudnud. Ei ole veel, jah? Aga te kindlasti vaheajal ju lähete, on nii? Väga hea. Aga selle puhuks siis üks lõbus tore lustakas laul Suusa lumi. Ja teeme tantsuga natuke endale soota. Aitäh teile! Astume viis sammu tagasi ja lavale jäävad 11 peab hoidma laululaks. Poisiga de nai nai.
Järgmisena minu meelest kõlab üks vist jõululike vahva lugu ja selle nimi on Lavender's Blue. See on pärit filmist Tuhkad Riinu. Lavale laululapsed, kes laulavad laulu jõuluööl, teised võivad mõned sammud natukeseks veel tahapool astuda, kuni järgmise laulu. Tuleb Anne Katriine
tuletamaks meile meelde, et kõik on võimalik kui väga uskuda. Selline lustakus laul nimega Santa Claus got stuck in my chimney. Jõuluvana jäi meie korstnasse kinni. Esitavad meie kõige suuremad laululapsed. Хорошо, что не в Сахаре. А ты знаешь, Юрка?
Bye.
ja nüüd üks aegade kõige ilusamaid jõululaule minu meelest. Ja selle loo nimi on Talveöö.
kuidas sul läks